Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ, Sweet December hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ December pa 1 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 11 leh 12 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu htiˆ sheˍ leh nuˇ lo k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Sweet December hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ, December ha pa, 12 ha pa ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ nyi haˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'o, Sweet December shaw ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ te laˬ taˍ ve yoˬ. Sweet December awˬ nyi k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, December ha pa loꞈ la laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, pyawˬ ve, mehˬ ve ha pa teˇ maˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law leh, Sweet December k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ taˍ yehˇ laˬ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma lonˉ nyiˇ g'aˇ saiˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a leh teh leh, ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve, tawˇ yaw ve pyawˬ chehˇ ve, hk'o yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi laˬ leh oˇ kaˬ lo mawˬ e leh, Oˇ, yaꞈ nyi nuˉ nehˬ meh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh choˬ kaˬ lo hti caˇ hti dawˬ chehˇ ve le tehꞈ na nyi htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Aw, yaꞈ nyi ngaˬ ve yaˇ paˍ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve pa taw, oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui paw nyi te leh ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aw, yoˬ laˇ. Hk'aˬ le nawˬ ve yaˇ paˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ ma oˇ ve k'oˆ ve, Choˬ kaˬ lo shiˍ laˬ k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ maˇ pyawˬ g'a ve pa taw, shoꞈ shaꞈ ve pa taw, paw nyi cawˇ ve yaˇ paˍ chi htaꞈ oˇ aˉ hk'aw yawˇ ve awˬ pi aꞈ nyi haꞈ shaˉ tcuh taˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Te chehˇ ve awˬ paw nyi, yaꞈ hk'aˇ paw nyi awˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ chehˇ te leh, paw nyi te chehˇ ve. Yaꞈ nyi December ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ Christmas pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui gu k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ leh ngaˬ hui Christmas pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ chehˇ te leh ngaˬ hui ca pyawˬ guiˇ, ca caˇ guiˇ, ca pawehˇ guiˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ, chi hk'awꞈ ve 2021 hk'awꞈ ve Christmas pawehˇ htaꞈ hpehꞈ g'a k'o, taˇ te. Awˬ lawn k'o, maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ leh g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve chaw, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw cawˬ ve pa taw, Christmas pawehˇ lonˉ pawehˇ laˆ taˇ te loˬ. Oˇ ve te ve awˬ tan, oˇ loˍ chehˇ ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o chi hk'awꞈ leh ngaˬ hui Christmas pawehˇ lonˉ maˇ te-oˬ. Peuˬ cawˇ ve hpu teˇ hpaˍ chi haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ-a tehꞈ, yaw tawˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ kaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, ha lehˬ ha k'a Christmas pawehˇ htaꞈ te hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o lehˬ, shu dawˇ haˍ htaˇ ngaˬ hui pyawˬ maˇ hpehꞈ-o ve pa taw, gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh Christmas htaꞈ g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ. December pa 1 nyi yaꞈ nyi loꞈ la ve htaꞈ te leh, ha pa peu-eˬ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo Christmas pawehˇ cawˬ ve, hk'awꞈ suhˉ shaw ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve pa taw, ha lehˬ ve pyawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Sweet December tehꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Htaꞈ maˇ tawˇ pyawˬ ve le, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi December 1 nyi aꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui meuˇ hk'aw lo venˇ hk'aw lo cawˬ ve saˍ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ mawˬ la tuˬ le. Yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ teˇ hpaˍ hawˇ la tuˬ ve yoˬ. Bon yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ venˇ aˬ miˍ ha teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ keu ve teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ ve, oˇ k'o Christmas ve awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ ve, Christmas htaꞈ caˉ daꞈ ve mawˇ teˇ hpaˍ teˇ saˍ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ ve, laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ, Christmas awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ poˍ lonˉ Santa Claus ve awˬ ha teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Christmas htawˇ cehˬ maˇ k'oˆ, Christmas laꞈ shawˍ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo tawˆ la tuˬ cawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Christmas ve awˬ yanˇ chi mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ vuiˬ veuꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ la ve, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ pa mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ leh nyi ma haˍ tuˬ ve Christmas liꞈ hkawˇ laiˉ maˬ laiˉ maˬ kaꞈ ngaˬ hui k'a tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ cawˬ ve, a ngeu k'a ve ciˍ g'uiˬ k'a ve pa taw kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ vuiˬ veuꞈ a ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ hpaw toˇ leh mvuhˇ yeˬ hpa ceh beh leh kaˆ jaˇ leh kuˇ jaˇ leh veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ nyi a nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Oˇ k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ, Christmas ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh chi hk'awꞈ ve Christmas chi htaꞈ hpanˍ k'ai tuˬ le. Yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ paw la ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paˇ paˇ hehꞈ te leh, caˇ pawehˇ, pyawˬ pawehˇ, yehˇ pawehˇ, zuhˉ li yaˍ li ngaˬ hui te guiˇ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na paw la ve chaw htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ taˍ uiˍ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve laˇ. Laˬ tuˬ ve 25 nyi maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi ceh tiˉ sheˍ kaꞈ, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh nyi ma hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 10, 12 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tawˇ hkawˇ sha taˇ chi ve htaꞈ yuˬ laˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ tcuh ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ ca hto la ve, yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ kuiˬ htiˇ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ law chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve, maˇ heˆ k'o Sweet December, mehˬ jaˇ ve, hkuiˉ jaˇ ve, awˬ hkui cawˬ jaˇ ve Christmas pawehˇ maˇ heˆ k'o December ha pa teˇ maˬ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hpawˇ hk'aˬ hk'e te gu fanˬ cawˇ le. Hk'aˬ hk'e te k'ai cawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ tanˬ leh, oˇ December 25 nyi hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ, teˇ shawˉ ve teˇ ceuˬ, teˇ shawˉ ve teˇ ceuˬ, teˇ shawˉ ve a ciˉ a ciˉ ngaˬ hui hk'e te leh henˇ yuˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ peuˬ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 20. Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh loꞈ e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yehˬ miˉ hpaw leh g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ k'o, maˇ haꞈ yuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ maˇ g'a ve tiˉ yoˬ. K'o maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo laˬ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw uˉ peunˍ la k'o, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Peace tehꞈ k'oˆ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, puiˍ taˆ chehˇ ve, maꞈ hpehꞈ chehˇ ve, g'a hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ g'a tuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ha lehˬ ve kaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ uˉ nawˬ leh hk'aw maˇ keu. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ ve awˬ pon, a yeˇ uiˍ ve lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ taˍ ve k'o, Sweet December hpehꞈ tuˬ yoˬ. Merry Christmas leh Happy New Year ngaˬ hui loꞈ e g'a tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ve k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ lo k'o, nawˬ ngaˬ g'a taˍ ve awˬ bon chi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ leh ngaˬ hui geh shaw hpoˆ leh haꞈ shaˉ leh veh tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, shu htaꞈ g'a pehˬ piˇ, g'a ga piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, ka naˉ 31 te leh 40 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ k'o, i jaˇ ve chaw le, iˉ kaˆ shiˉ ve chaw, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw le, awˬ meuꞈ ve chaw, naˬ ve chaw, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw, hkehˉ chaw hpehꞈ ve chaw, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ-aˉ ve chaw teˇ hpaˍ nehˉ awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ-a ve tehꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ. Chaw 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 ha k'aˉ jaˇ ve pa taw te piˇ-a ve oˇ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na suhˉ jehˬ htaˇ po htoˇ chi meh Yeˍsuˆ htaꞈ te piˇ-a ve law tehꞈ awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ htaˇ shiˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ kuiˬ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ-oˬ, i jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon chi aˬ htoꞈ ma le. Suhˆ geu k'ai ve hk'a shuˍ, suhˆ geu k'ai ve chaw iˉ kaˆ ca chawꞈ yuˬ leh awˬ cehˬ awˬ pon g'awˬ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ suhˆ geu k'ai ve hk'a shuˍ maˇ k'awꞈ heˆ ngaˬ hui a, suhˆ k'aˉ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ tawˆ la leh awˬ meuˇ lo awˬ shiˍ nawꞈ la ve, awˬ venˇ venˇ la ve. Suhˆ cehˬ awˬ cehˬ leh awˬ k'aˉ tawˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ leh awˬ venˇ venˇ la ve k'oˆ ve chi a, awˬ cehˬ awˬ pon maˇ heˆ. Miˬguiˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve awˬ geu k'oˆ ve chi a, iˉ kaˆ htaꞈ chawꞈ yuˬ leh, miˬ hkuiˇ htaꞈ chawꞈ yuˬ leh, awˬ cehˬ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi ve awˬ yonˍ ve aꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ cehˬ hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ, awˬ cehˬ k'awꞈ te leh teˇ pawˆ awˬ k'aˉ k'awꞈ nawꞈ leh, awˬ k'aˉ te awˬ caˉ awˬ k'aˉ ve awˬ meuˇ lo awˬ shiˍ awˬ venˇ venˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ chi, awˬ cehˬ awˬ pon maˇ heˆ, miˬguiˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ ve chi a, laꞈ sheh pehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh chi hk'e te hk'o ve maˇ heˆ naˉ, laꞈ sheh hk'e te tcuhˍ mvuh leh hehꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi pa taw ngaˬ hui venˇ hk'aw chehˇ ve chaw, hk'aw hk'oˆ chehˇ ve chaw, chehˇ kuiˬ ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ. Chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te g'a ve yoˬ le. Facebook awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ share laˇ ve naˉ, k'awꞈ hto laˇ ve, venˇ hk'aw cawˬ ve g'aˆ shaˍ KFC k'oˆ ve le, g'aˆ shaˍ hu a ve shaiˍ lo teˇ shaiˍ ve g'uˇ suhˍ lo meuˇ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lawˇ poˍ a pi, lawˇ poˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ mui a ve, chaꞈ chiˆ keu peuˬ. Haˍ g'awˇ yaˇ vuiˬ caˇ leh g'a tuˬ maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ nyi htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi mawˬ leh, oˇ kaˬ lo hk'a leh k'awꞈ mui tcuh a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ shu hkawˍ htaiˉ te huˉ a kuiˬ shu hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ huˉ le yaˇ, oˇ caˇ tuˬ ca vuiˬ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ leh, awˬ pfuhˍ awˬ haiˬ chi htaꞈ hk'a leh keu caˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve. Shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ, meuˇ kaꞈ maˇ meuˇ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ ceh nyi a kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, shu caˇ ve hk'e caˇ gaˇ leh ca huˉ nyi a ve htaꞈ yuˬ leh caˍ piˇ ve. Yaꞈ nyi chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te jaw meuˍ ve maˇ heˆ ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ lawn cawˬ tuˬ yoˬ. Shaiˍ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh hk'aˆ hk'aw lo g'a mawˬ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ lo shu law maˇ shuˍ leh shu geh teˇ geh hpehꞈ gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a ve pa taw, g'a jo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon g'a tuˬ ve htaꞈ taˇ dawˇ nyi chehˇ. Piˇ tuˬ ve, shu aꞈ te piˇ tuˬ ve ngaˬ hui geh lo awˬ bon chi shu aꞈ k'awꞈ yaꞈ e tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo nawꞈ ve awˬ shiˍ awˬ veˆ teˇ hpaˍ chi miˬ chaˇ hk'oˆ ce leh shu awˬ pon awˬ bon piˇ tuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi teˇ hpaˍ chi loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo gaˬ e tuˬ ve chi a, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ chi a sweet tehꞈ k'oˆ ve, a shu kaꞈ ha lehˬ ve Christmas gaˬ la k'o, meuꞈ ve kaˆ ve chaw, haˍ ve g'awˇ ve chaw kaꞈ aˉ poꞈ g'a veuꞈ e yoˬ. Kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo aˉ boˆ g'a e yoˬ, aˉ boˆ awˬ suhˉ g'a e yoˬ, aˉ poꞈ lehˬ g'a e yoˬ, hkuiˉ nuˆ g'a tcuhˉ yoˬ, caˇ tuˬ g'a cehˇ yoˬ, laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a e yoˬ tehꞈ dawˇ law chehˇ ve loˍ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ nyi k'o lehˬ maˇ mawˬ naˉ oˇ hk'e ve a. Maˇ piˇ gaˇ ve chaw k'o maˇ nyi, maˇ nyi k'o maˇ mawˬ, maˇ mawˬ k'o maˇ piˇ, maˇ g'a piˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te piˇ-oˬ. Hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh nyi leh te piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e te leh gu hehnˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te tuˬ awˬ pon, chi beuꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi a htaꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ gu k'ai a loˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a piˇ tuˬ le shu aꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ loˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh caˇ ve dawˬ ve pawehˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ te puiˉ law k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ leh, leuˉ leh k'awꞈ meuˆ daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve chi awˬ, awˬ bon k'awꞈ g'a gaˇ ve, shu taˍ uiˍ laˇ piˇ, shu yawˆ yan laˇ piˇ, shu shawˍ laˇ piˇ, shu yeunˇ laˇ piˇ dawˇ leh te ve, nawˬ ca ve awˬ bon nawˬ mehˆ hpfuhˇ teˇ k'o g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Chi teˇ yanˇ lehˬ, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a te ve pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve chaw htaꞈ te piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ taˇ nyi lehˬ, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo hkehˉ chaw teˇ hpaˍ laˬ k'o kaꞈ hk'a leh haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ca na haiˉ ve yehˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ, yaˇ ehˉ hu a ve paw la tuˬ ve yaˇ ehˉ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ shiˍ ve hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te oˇ nuˇ hkawˇ hk'aw ca teh taˍ tuˬ le, maˇ teh taˍ. Yawˇ ve yehˬ bawehˇ shu hkehˉ chaw Yawˇ ve hkehˉ chaw bawehˇ hkehˉ chaw biˇ kaꞈ yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ yawˇ ve yehˬ htaꞈ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo laꞈ choˬ kaˬ lo jehˇ la k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ tehꞈ shiˍ-oˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ, a yeˇ maˇ taˍ. Chaw haˍ chaw behˬ, chaw haˍ chaw g'awˇ, hk'e yaˇ hu k'ehˬ te ve te ve kaꞈ hk'e chi feu feu ca te toˇ ve, yawˇ tuꞈ yawˇ ca ve, taꞈ iˉ chehˇ a cawˇ ve yehˬ. Shu heuˆ yawˇ heuˆ, shu pyawˬ yawˇ pyawˬ te ve, oˇ hk'e dawˇ naˍ maˇ shiˍ naˉ yehˬ shehˍ hpaˇ chi pa taw maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ kaꞈ hpu g'a gaˇ ve pa taw, gu shiˆ a ve nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, nuˇ hkawˇ k'oˆ ve yaꞈ nyi hk'e ngaˬ hui yehˬ kawꞈ hawˉ k'oˆ ve maˇ heˆ aw le. A shuˍ teˇ ceuˬ k'o yawˇ haˉ pui te hk'a leh kawꞈ leh haˉ k'oˍ hk'e le te teh ve pa taw, nuˇ maˇ hpehˇ k'o oˇ kaˬ lo lehˬ lehˬ jehˇ g'a ve awˬ ti hpehꞈ ve, oˇ hk'e ve awˬ ti htaꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Hk'a lehˬ maˇ nyi leh maˇ gu leh maˇ faˍ leh fuiˍ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ nyi leh haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hk'e le chi hk'awꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mehˆ hpfuhˇ taˇ nyi loˬ. Ngaˬ hui bon te gaˇ ve, shu htaꞈ piˇ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon laiˉ laiˉ te piˇ ve k'o, G'uiˬsha hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Cawˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˍ piˇ ve awˬ, a lo chi teˇ pawˆ caˇ maˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve ceh yoˬ. Meuꞈ a ve chaw htaꞈ nawˬ piˇ ve k'o, po htoˇ yawˇ awˬ pon bon shinˉ lonˉ g'a ve hk'e le k'ai tuˬ ve, maˇ loˍ ve chaw htaꞈ k'awꞈ piˇ keu ve aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Biˇ-oˬ ve iˉ kaˆ pfuhˇ k'oˍ aꞈ k'awꞈ keu htehꞈ piˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Maˇ biˇ a ve loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ keu biˇ piˇ ve hk'e le. G'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh kuˬ leh ngaˬ hui awˬ chawˇ te leh caˇ pyawˬ heuˆ guiˇ ve pawehˇ teˇ maˬ te ve aꞈ kehˉ, loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh pehˬ piˇ ga piˇ ve Christmas pawehˇ hpehꞈ k'o maˇ daꞈ laˇ. Oˇ hk'e ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi December 1 nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, ha lehˬ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ha lehˬ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui htawˇ ha lehˬ ve ha k'a ve hk'aw lo ha shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le, awˬ peuˬ awˬ leuˉ ha lehˬ leh tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ kaꞈ shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ te ve pawehˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi ma cawˇ tuˬ, nawˬ ve awˬ chawˇ paˆ nyi ma cawˇ tuˬ te ve pawehˇ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hkuiˉ maˇ g'a pehˆ e tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te tuˬ ve pawehˇ teˇ maˬ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ tuˬ, shu haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon tiˉ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. A yeˆ uiˍ jaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi December 1 nyi aꞈ taˍ leh Christmas pawehˇ htaꞈ te k'ai hk'awꞈ suhˉ aꞈ haꞈ yuˬ e yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Paw nyi te leh shoꞈ shaꞈ aꞈ k'oˆ leh yaˇ ehˉ htaꞈ aˉ hk'awꞈ awˬ pi geh hpehˇ baˬ ve yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui maˇ te leh, paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ uˉ peunˍ leh, paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve, te tcuh gaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve k'o, chi hk'awꞈ ve Christmas lehˬ le, December 1 nyi aꞈ taˍ leh Sweet December tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Merry Christmas ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ Happy New Year, ha lehˬ ve hk'awꞈ suhˉ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw ha lehˬ ve Christmas lehˬ, ha lehˬ ve hk'awꞈ suhˉ mehˬ jaˇ ve December ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ ve a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'aꞈ te ve hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ December ha pa ve awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Sweet December tehꞈ k'oˆ leh ha lehˬ ve pyawˬ ve Christmas awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ yoˬ. Ha lehˬ ve nyi ma sha ve gawˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve chaw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui caˇ leuˉ dawˬ leuˉ caˇ pyawˬ dawˬ pyawˬ leh ha lehˬ tuˬ htaꞈ te ponˬ teu leuˉ ve aꞈ kehˉ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui nyi ma gu chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh gaˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ leh shiˍ k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, g'a k'oˆ g'a yaw ve maˇ k'oˆ, g'a maˍ g'a sheˆ ve maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw chehˇ leh hkui meuˇ laꞈ meuˇ g'a te ve, caꞈ yehˬ hk'aw k'ai leh kanˉ g'a te ve, heh hk'aw hko hk'aw k'ai leh kanˉ g'a te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, laꞈ sheh te ve kanˉ, hkui sheh te ve kanˉ, mawꞈ k'aw yaw ve kanˉ, awˬ nawˬ nehˆ dawˇ nyi ve kanˉ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, teˇ ceuˬ le htaꞈ te pawˍ tuˬ, te tawˆ tuˬ, te hawˆ tuˬ, te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh k'aˇ meh co zuhꞈ miˇ zuhꞈ, Hk'a biˇ piˇ laˇ chi miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha tuˬ na yuˬ puiˉ tuˬ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ tuˬ, henˇ ve awˬ hk'aw shiˍ leh jawˬ ve awˬ hk'aw puiˉ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Covid a naˬ htaꞈ taˍ leh a naˬ naˬ beuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te leh venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ca dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi December 1 nyi htaꞈ tanˬ leh, chi teˇ ha pa 31 nyi hk'a biˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon, nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ meh.